Itu di Tangerang. Ada gambang kromongnya nanti ya. Anip tangannya kenapa? Kena golok. Belum, hei. Siapa yang main gendang? Coba. Mainin, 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 mainin. Nip, Nip. Tadi di sana joget aja. Iya. Joget. Eh, kok diketok-ketok jangan. Oh, biar cepet baik. Kita sama seniman bebas. Mas Andro, pimpinan Marawis, Andro. Ya, kolaborasi sama Babe Hanif nih di acara Universitas Muhammadiyah Jakarta. Tradisi buka palang pintu ngunduh mantu Betawi. Ngunduh mantu. Tuh, ngunduh mantu. Tuh, Nip. Ngunduh apa, Nip? Ngunduh mantu, ngunduhnya di mana? Play Store. Nip, masuk Nip, masuk Nip. Masuk. Hanif yang kuning aja. Ya, Hanif yang kuning. Ikram Same Sipa. Sipa, Masya Allah. Biar acaranya lancar. Penggemar Hanif. Oh, terima kasih. Fanbase-nya Hanif. Ini bakal tayang di YouTube nanti. Ini mantau udah. Udah mantu. Ini Hanif udah salim belum? Nip, salim nih. Hah? Ya. Pantun buat pengantin nih, doain nih. Nah, buat pengantin dong, pantunin. Pantunin buat pengantin. Ayo suruh foto. Iya betul. Munduran lagi. Iya benar Nip. Munduran lagi. Kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan. Awas, awas, aku mau foto. Kiri kanan sama kelapa. Mundur sampai Jombang, Bang. Sampai Jombang. Aku mau foto. Nabi. Hei, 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 berhenti. Ada HP nih setengah hari bolong siang-siang bikin ngagetin. Bang, orang mah datang kemari beri salam dong. Waduh, bagaimana mau saya beri salam bang? Belum apa-apa aja bang udah ngomel-ngomel. Baik kalau gitu saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah begitu tandanya bang orang Islam. Benar. Bang kalau kata orang Jakarta, ade abang tentu ade none. Maksud apa? Dari dulu udah ikutin tradisi. Iya, iya. Saya ingin mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana. Masuk acara Pak Ustadz Nur Hadi kudu permisi. Bang, jadi kita kudu permisi. Bang, orang tua umpama keramat, kalau ngomong kita kudu hati-hati. Cakep. Saya datang beserta rombongan dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Oh, jadi jelas tujuannya mau diterima dengan senang hati. Nah itu bang yang dicari. Bang, makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau abang sama rombongan udah datang kemari, saya pengen tahu nih bang maksud serta dan tujuannya. Aduh, emang belum dikasih tahu bang. Urusan dalam, urusan Pak Kiai, Pak Ustadz, bukan saya. Waduh, kalau begitu bang. Di luar punya tanggung jawab saya bang. Oh baik dah. Ada siang, ada malam. Ada rembulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan Kita acara membolong. kunduh mantu yang ada di dalam, kagak bakalan saya bawa juragan sama orang tuanya datang kemari. Oh, jelas lantaran acara monumen Betawi Di rumah. Juragan abang bisa datang kemari. Lah iya, munduh mantu. Munduh mantu apa tuh bang yang dibilang munduh mantu Betawi? Bang, filosofi munduh mantu Betawi itu salah satu acara syukuran. Buat kenalin siapa calon bininya. Kemana? Ke tetangga, Ke keluarga ke besar. keluarga besar, Oh, ke betul. kerabat, begitu bang. Jadi buat menyambung silaturahmi juga tentunya. Oh, jadi nih Udah jelas lah Pak Kiai nih, ada Bang Pikran nih sama Posipa. Dia mau datang nih, kasih masuk jangan nih Pak Kiai. Kalau ada syarat yang dipenuhin ya nggak apa-apa. Oh gitu. Katanya Pak Kiai, mohon maaf nih Bapak Ibu semuanya, kudu ada syaratnya. Waduh, Masuk acara tempat Pak Kiai nggak sembarang masuk. bagaimana bang? Burung hantu mati ditusuk, tusuk ke daging kena uratnya. Maksud apa? Palang pintu Pak Kiai Ustadz Nur Hadi kagak masuk sebab abang-abang penuhi persyaratannya. Nih, udah kayak pinjol, banyak syaratnya. Bang, Ya. Metro Mini keneknya si Husin. Cakep. Panas-panas masih dia jalanin. Cakep. Abang minta saran apa tolong sebutin. Segerobak emas saya bawain. Waduh, mohon maaf bang, keluarga Pak Kiai kagak gila harta. Lantas. Yang gila lu. Ya. Bang udah lumping dari Tangerang, Ya. kedipin mata yang cari menantu. Maksud apa? Pasang kuping abang-abang biar terang. Ada pintu jago-jago Pak Kiai satu persatu. Wah, timbang palang pintu nih pada jagonya. Iya. Ada siang, ada malam, ada rembulan, tentunya ada matahari. Cakep. Kok begitu lagi sih? Tahu. Tadi ngajarinnya gimana? Kasih unjuk nih. Gimana? Apaan tadi? Suruh jatuhin palang pintu. Suruh jatuhin palang pintu. Blengko nih kalau berani nih, kasih unjuk kembangan nih. Kasih unjuk. Kasih unjuk. Mana jagoannya? Wah, mana jagoan? Buka jurus dulu. Oh, buka jurus emang bisa? Ah, ayo. Wah, ayo. Cek. Wah, ini, jago cilik. Ais, ais. Cukup. Udah. Pegel. Ya, pegel bang katanya. Oh. Nih, wah. Buka pintu dulu lah. Jurusnya. Jurusnya mana? Saling kan udah ya. Sabar. Santunin, santunin. Pantunin. Ya. Ikan mujair dijemur ditambah. Semoga yang nyawa rezekinya melimpah. Wah, ini ditambahin lagi nih. Nih, ditambahin lagi. Kasihan ke dia. Ya. Ya, gila. Lagi. Saling dulu nih, saling dulu sama Pak Kiai. Apa lagi nih? Burung pelatuk di atas pagar. Cakep. Mata ngantuk lihat duit jadi segar. Emang kecil-kecil mata duitan lu. Ya biarin. Tuh bang, ini baru yang kecil, belum biangan ya. Gua tenang. Lu jangan bikin malu. Dan yang bikin malu bagaimana? Gua bagaimana bikin malu? Lu lawan no. Yang mana? Nah, yang paling gede. Kalau lu takut lu pulang. Ondel-ondel. Lu bilang sama Pak Kiai, lawan jangan. Mana Pak Kiai? Lawan sih. Lawan. Bener. Lawan Pak Kiai. Iya. Pak Kiai lawan. Lu nungguin apaan sih? Hanif dari sono dibagi ya. Pak Kiai bagaimana? Iya. Lawan dulu. Ya, Pak Kiai lawan. Pak Kiai lawan. Ya udah Pak Kiai lawan. Eh lu kualat dewa. Juragan. Kalau saya ngomongnya, Gua Pak lawan. Kiai, saya suruh lawan. Iya. Ayo maju. Kalau Kiai lawan, Lah saya mundur. Gitu. Jadi nih. jadi. Dulu, Juragan, saya mau nanya. Ini palang pintu terus apa jangan? Nah terusin. Terusin. Baik kalau begitu, tukang layangan-layangannya putus, tukang balon-balonnya putus. Kalau di palang pintu mau terus, saya pinjam dulu 200. Ya, lu tukang utang. Jauh, jauh, jauh. Eh, hujan berikut angin. Maksud lu? Jatuhnya di punjat. Iya. Di sini susah dibilangin. Percuma di sini cuma cari mati. Waduh. Ikan bala bawal dalam kuali gua teng-teng bukannya terong. Lu jual bakal gua beli, lu keteng bakal gua borong. Usah. Banyak duit loh. Lah, juragan no. Gua minta dulu 200. Ayo. Jangan ngomong jangan larangan sama lapor si kuda lu. Maksud lu? Lu kalau ngomong jangan sembarangan ntar kok gampang mulut lu bisa pindah ke samping. Wah, bang, menyon dong. Pasang petasan di pohon kecapi, burung tekukur di pohon kenari. Biar kata lu bawa pasukan ada satu kompi nih, selangkah mundur pantang gua lari. Wah, yalah. Ulur-ulur benang layangan dikedet-kedet putus tali. Di sini lu jangan gede omong doangan. Kita putin siapa yang gede nyalinya. Nih, peci gua hitam, baju gua biru. Ah. Banyak dijual di toko-toko. Atas. Ini hari kita berantem biar lu Warna cari hitam. tambahan bakal beli rokok. Tambahin dong bang, Pak Kiai lagi. Tenang masih tebal bang. Apa? Sabar. Makan kue bolu warnanya hitam. Jangan ngomong mulu. Ayo dong berantem. Eh, sini. Ada pantunnya nih. Apaan? Belanjanya di Pasar Parung. Belanja di Pasar Bayuran. Ya. Dagangnya di Pasar Parung. Kalau banyak duit saweran, lumayan pulang-pulang bisa beli beras sekarung. Doain. Balas nih. Ayo. Baju hitam, celana hitam. Dijahit pakai benang. Masuk lu. Biar kita berantem, kita buktiin siapa yang bakalan menang. Pukul mana yang mau lulus? Kocak lah bro. Nambah, nambah. Pakai lemparan ngomong-ngomong apa sih? Saya keduman. Kayak gimana? Juragan lagi ngerokok kantong. Oh, ini saweran. Anunya ketekuk. Anjing pakai sarung bagaimana sih bewok? Ini sih. Nah, tapi kan nyuruh buru-buru kalau lagi kencing. Bajunya, bajunya. Gua bukan kalah sama ini, gua kalah sama lu disekek. Saya buka baju. Kalau bego jangan dicangkok. Nabok palang pintu mainnya bohongan. Lah, emang Nih, gua bohongan? nuntut contoh sama temen gue. Waduh. Gua tabok. Tuh, tak dulu. Ngelempar lo ngomong-ngomong aja. Ini duit saweran kita sumbangin. Oh, sumbangin karena dia. Bukan. Yayasan. Bukan. Bini kemana? Ke anak bini gua. Yang ada sumbangin mah maksudnya ke anak yatim. Emang siapa anak yatim? Lah, bapak gua baru 40 hari. Beneran bapak baru 40 hari. Iya. Elah. Lumayan, Lah, Pak. ini ikhlas ini lempar segini, Pak. Kenapa? Orang ini ikhlas emang. Nilai ta'ala. Lah kalau emang ikhlas mah ya 20 lembar lagi. Ini Pak, ini urusannya bagaimana? Buka dulu, buka. Ini baju lu buka dulu, bewok. Nah, pinter ganteng. Ayo. Wes. Lah siapa di Kurang ajar. Siapa tua? Siapa yang lempar? Kalau gua pukul mati gara-gara kain sarung gimana sih? Ayo. Gua tahu golok lu segitu, gua nggak pakai lompat. Ini gua tahu nih golok gara-gara kenapa ini kecil begini. Lah kenapa? Lu tadi makan di dalam, kena AC jadi ciut. Antara mah gua yang ciut. Salah bawa golok, Bang. Ini pisau bini lu bawa. Ayo lagi bikin layangan. Golok sama orang sama sih. Kenapa? Google-nya. Ya. Buset deh. Ayo. Kasihan juragan gua. Lu mah kadang-kadang kalau ngomong bisa banget loh. Nih, tuh, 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 Gimana, Pak Kiai? Hah? Jadi masuk ini, Mas. Kalau manggil damkar buat madamin, bukan buat misahin orang berantem. Polisi, polisi. Jangan. Maling boleh panggilin polisi. Tapi sama aja berantem. Kan dibayar. Lari, polisi. Lagi, Jangan manggil polisi. lagi berantem. Tertangkap. Ah, Manggil apa jadinya? Pak RT, Pak RT. Pak RT langsung nengok. Ayo. Ini Pak Kiai bener-bener orang salah ini manggil tukang pukul. Lu jangan pakai mulu, no, mau udah pikirin lagi mikirin no. Mak, bener orang salah ini mah, orang bakal bisa masuk ini. Saya emang bener-bener tukang pukul, tukang berantem. Sebab saya mah kalau kagak berantem kagak beli beras sampai sekarang. Emang nungguin berantem doang. Alhamdulillah. Gue capek berkelahi. Ya. Bang, abang bener mau masuk? Iya. Dengerin kata saya. Bangun bang. Ayo. Maju tiga langkah. Tiga langkah, Bang. Abang kan laki. Iya. Lawan. Lawan. Saya yang nemenin. Yang enak siapa? Lah, gua suruh berantem. Gua bayar. Nyaut. Tenang. Bayar sih bayar. Emang? Ibarat kata bikin tape si ketan hitam. Maksud lu? Tanam palem mana tanahnya. Iya. Nyari kita capek-capek pada berantem. Eh dia ntar malam tinggal enaknya. Bapak, Bang, tambahin transferannya. Wis. Lemparnya kurang jauh. Bagi. Bagi bagi. Yang seru dikit. Berapa duit, Wok? Lu tahu berapa duit nih? Itu 100.000. Salah. Kamu berapa? Sampai jatuh-jatuh. Ini berapa duit? Iya. 400. 400 dari mana? Ini berapa? 100. Ini 100. 200 nih. 100. 300 nih. 400. 400. Lu sekolah di mana lu? Lu bambu. Jangan mak gua lu. Kita mah ada abang. Mak lu sama mak gua kan sama. Orang kenapa lu ngadu? Kali ngadu lu bayarnya tambahin gede. Wah, beneran lu merah beneran. Ayo, bewok. Yang nabok tangannya segini mau kalau nggak lihat loh. Pakai batu lagi. Pukulan beksi wok merah tuh. Nabok pakai kaki. Kaki. Nabok pakai kaki. Buset, gua kata kali mau kekiling. Lu. Aduh. Kagak ada duit ah, balikin. Duit lu kemana, Wok? Minta sama Pak Kiai dong. Tadi 200.000 Wok di peci, Wok. Enggak, lu gua getok aja gocap coba lagi. Tadi depan kan belakang. Wok minta lagi. Bang, diketok. Gocap. Tadi atas belum yang atas. Tukar, sekarang. Biarin dah buat beli perban. Jadi gimana bang? Jago abang udah jatuh. Boncel. Lu enak-enak kan deket cewek cakep lo. Lu tahu aja deket. Deket anaknya Pak Kiai lu. Ini jago. Jago. Tukang pisang di situ. Jago. Tadi gue pengen maju yang mana sini aja. Oh gitu. Iya. Itu perempuan ngomong begitu sama lu. Abang yang mana mas sini aja. Itu ngomong begitu sama lu. Kata gua anjing helder. Apa? Kamu udah dikit. Lagi. Cantiknya kelewatan. Sini lo. Apa? Bagusan gua udah punya bini, kalau kagak gua siap lu. Ya lu jelek-jelek galak amat. Gua galak bukan ngapa? Ngapa? Belum dibayar. Yang dibayar. Lah gua udah seminggu yang lalu. Udah. Gua mah DP udah, bayaran udah habis sampai sekarang juga. Sama sama gua. Hei, Apa? lari-lari di siang hari kembang hitam belum tentu mati. Dari tadi gua jongkok berdiri urusan berantem yang gua cari. Itu. Lah, kita. Galak juga lu tem. Gua galak tadi tuh katanya Bang semangat ya. Iya. Enak bilang semangatin. Gua semangatin. Bukan apa? Dari tadi lu godain anak Pak Kiai. No, ibunya buang ludah najis katanya. Kagak, kata Pak Kiai ini bagus nih. Kagak gua mau lapin lu. Gak apa-apa, tenang bang. Ya, apa? Jawara Blackpink marah. Mana bego? Ini kita. Bener sih, ini black, ini pink. Enggak bukan. Ada salah. Bener nih, ini yang berantem Blackpink. Kenapa Black? Ini Black, ini Pink. Lu blacknya jadi kenceng-kenceng amat apa? Udah gua tahu tuh, tangan lu tajam juga. Gua gimana? Bang, nih ntar malam-malam minggu banyak orang pergi liburan. Gua jaga malam. Sama. Itu mau kemari gimana? Lagian kata jalan-jalan gua jaga malam. Iya. Udah tahu gua dari punya. Nih, Nih, kemauan juragan gue jangan suka lu ganggu. Bergerak dikit gue bebas jam comberan. Ah, lo. Emang dia tigo jatuh di lapak tangan ngejurus kaki ngedupak. Ya. Ngomong depan gue jangan asal ngejepak tak batang leher bakal gue kampak. Bang, paling enak makan emping mateng taruh di atas piring. Lu di sini ngomong-ngomong gue jangan teramat garing. Hah? Batang leher gue bikin suling. Kalau gue pakai lama. Iya. Bisa perak gue tukerin. Lu mau gerak gue gaparin. Jangan ditabuin. Lu kata gue topeng monyet. Galak banget galak. Kalau musiknya handuk, kalau gua mah kan gendang pencak. Gendang pencak, gua kayak topeng monyet. Ente yang tentang abang ada pakai ngebelain gendang-gendang sang ser-ser dah. Lah, emang udah biasa begitu di rumah dia mah asal nyuap juga maunya digendangin. Abang maunya bancong. Aman. Hei, wet, gas, wet, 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 gas, Tuh, lihat yang ini. Arif mungutin duit. Tadi udah kan yang apa yang ngesek-ngesek gua ya. Ini nangkep. Oh. Nah, belakang lu. Gua lihat yang berantem sampai Hanif yang menang banyak. Emang udah gua kata, lu mah berantem aja, duit urusan kita. Oh, lagi. Ambil nih. Ambil Kalau belum bisa buat DP ambil PCX, nggak jangan apa-apa nih, berhenti. ambil nggak apa-apa nih, tolong kita mau. Iya. Ambil pakai kiri. Jeng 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 jeng. Lepam pam pam ding ding jeng jeng jeng. Gua mah kalau mereka orang berantem pengennya gua musikin bae, bukan masa dimusikin bae. Neng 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 neng. Lu mah ngelawak percuma, lu ngelawak yang dapat duit mah dia. Bibir telur ketimpa alu. Pentingnya satu tambah. Iya. Kalau punya uang jangan malu-malu. Bener. Pakai di bini juga nggak apa-apa. Jangan malu-malu, Pak. Lu mah enak di bang nyongol, gue yang bengul. Nah, dia pakai golek. Awas, hati-hati. Eh? Terus. Ah, ambil duitnya. Oh, enggak. Lu habis lagi. Dua kali main. Habis. Tiap jatuh duit gue hilang, tiap jatuh duit gue hilang. Tenang pakai ganti tanggung jawab no. Lu ah, lagi ah. Lu mah enak nih. Gimana kalau kita tukeran raga yuk? Jangan mau nih. Lu sing gopong. Enak banget. Gua mau masukin sarung. Hanif. Kalau masukin lihat apa? Ini perut. Gua malah habis dioperasi. Ini perut. Lu tambahin lagi. Gua kata mah gabes sekali. Eh, Oke, lanjutin. Salah lu. udah lu sama-sama jelek jangan pada berantem. Eh lu kecakap aja lu. Udah. Bang, jadi bagaimana? Juragan saya udah keringetan. Waduh. Kagak lihat dong, gua bios keringetnya. Boleh masuk belum? Bang, kalau saya cuma bisa bilang bang, jalan-jalan ke Pejaten. Muternya jauh lewat Tanjung Barat. Kenapa? Saya ucapin Posipa sama Bang Piran udah jadi pengantin. Semoga hidupnya berkah dunia sampai akhirat. Mangga bukan sembarang mangga, buahku ini saya alap-alapin. Bangga bukan sembarang bangga, tamu kehormatan seperti Bang Fikran maupun Sipa emang yang ditunggu-tungguin bang. Aduh, baik dah kalau gitu saya Ada cuma pantun bisa buat abang? Saya bisa ngasih wejangan aja bang. Bagaimana bang? Baju hitam, celana hitam, belah dua, simpen dalam peti. Abang ini udah pada nikah, jangan pada berantem. Kalau bisa sampai tua sehidup semati. Amin. Baik bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rasul.